Jesina, Dada, Laizagi Manakta Chatlurase, Nana Sumaina, Sumungduna Labase, I sunung ID, Nasi hiding basing talking basing do, Luina sing to pio. Limbana, I should call Libani, Aduda, Andoda Tirano, Chatlurase. Hoi, Nasise, Magiang Unabanumitsu, Tai Hebane, Pinky the Hungabane. Ado di hospital the dum Chatlurase. Hoi, Lushiluro, Chatlurase. Asum the boy aniso, Chanaba same sari. Som the Nixo, by Sadu Puraduna, Makoina phone the Tarak Liba, location adutamna, Lagli. Yum Sukayata the ba, Labuk Lamang, Chingtane Koi Koshili. Asum Lakpana, Nixuma Pamadu Yori. Haifet Akoy Badu, Yinglakpada, Chingadugi Matak Adwaida, Nupa Amana, Mabula o Haina Sign Torokpadu, Uraglami. Nixu, Chingadugi Pitak na Ladiba, Lambia Duda, Paisa pa suitcase tuma, Pairaduna, Adum Kakatli. Nagyet Tahoriba, Napising Aduso, Magilip Adu Fauba, Wangli. Kanagumbagi, Konjalama Pauba, Taba Fangde. Dari Bahaibabu, Chingaduda Ladiba. Uchekwaya, Kauzeng Haroshingi Konjel Natana. Leptana Sumkarakpana, Nik Makoy Lefamadu Yore. Nupakara Maso, Laptak na Lainari. Nik, Jera Mada Famduna, Dungola Galariba, Nupadugi, Manaktam na Changsili. Konjeldo, Karawaurup na Hirakli. Ichadi. Rasel, Nakalamadagi, Kapladuna, Mapabu Kaurakli. Papa, Nixo, Machagi Manakta, Jensen Getauri, Nupamana. Ngaiko, Seldo Piro. Tung Olaga family ba, Nupaduso, Wangang Lagli. Seldo, Deva Matak Tamo. Aduga, Nasasilo Biani. Ni, Konjeldo Haifet, Kanagumba Mabu, Chingarap Tauri. Adubo, Kaishuhena di Kanjeludre. Makutta Pariba, suitcase adu, Table Matak Adu the Tamli. Nupa mana Changsilaga suitcase adubu, Hangdoklaga Yingli. Aduga, Moigi boss oiriba, Tung Olaga family ba, Nupadu the Pishin Cray. Paisado Pikrabada, Rasebo Tadorakli. Mapagi Manaktamna, Kanasen Silagli. Nixo, Machaba Nushina Consenbiri. Rasel, Kabladuna. Papa, Moina Kutta, Tori Puliba. Ha, Kadai, Nabrosana. Papa Yangisi. Naye, Moideng Wanda Suchay. Nixo, sounding bana. Makiatu, Chicklaga Kangli. Papa, Yum just say. Jealousy. Mama Koi, box you in a Loina I horribly. Nixo, Hamlambadagi Hagotke, Hector Boga, Karom the Gino Kango de. Utupamana, Makok to the Kangtong Tomlagli. Ni, Makada Long Night Gray. Makutuna, Makok to Kana Paisilaga, China do Kangli. Rasel, Pakana. Papa. Nixo, Makudama na Makada, Namladuna, Tap na Hogolagli. Nupama, Mahagi Manakta, Changsilagladuna. Hoi, hey Garbo. China do Kang na Yinkalagli. Finlay, Makwang do non tarap tona, Mangonon Siladuna, Layamli. Amukso, Usita na Karim na Nogladuna. Ayne, Nangi Urebu, Hatkibado. Sida sunate, Nangi factory gi products mutnaba Sinkibado soini. Nangi gargi showroom da Boma Chama Pukahan Kibado. Adu soinani, ay ngantani. Asi Haiduna, Kang na Nogli. Ni Finlay bu ubada, Ngakpasu Pauri. Hairak libawai singadu tabada. Sounding mana henman kibana, Tauna Pumba, Homziladuna, Kutumdu, Chajata Silli, Sapukana, Finlegi Mamaiduda, Kinatindatli, Finlesu, Makada Long Naitagre, Nixu, Pamlamadagi, Tuna Mahagwali, Aduga, Rasebu Magitung the Tamli, Finlesu, Amuhagwalagtuna, Niki Manakta, Saunasang Silagli, Handamuksune, Finlegi Mabuk Aduda, Kumpang na Kaushili. Madudagi, adwai de leramba Finlegi missing aduso, amamam tuoy na Changsilagli. Ning mahakso, amna bumayok na ri.
Makoktaga utupnaga thongkre. Nikti pangal sumsum mangsilakli. Mamitusu amuk blur chatlabani. Fana oidunaso machagi nungshibana henmankibana. Mana dumak changlakpa khudingmak mayoknari. Kona thangda Finledu mana pairiba nongmai adu lok chingna niki mai kai tamna khongthang adu sumsum tapna thangduna changsilakli. Nikso makutuna Raselbu maninglomda losinli. Thorakanu haibagi matagum thamli. Masu sangsilaga Finlega ngamthoknaba yai. Adubo machada nongmaina pankrabadi haina muksu pakhatchai. Finle Niki manakta lepladuna Chimbaladu haifet chingkhaladuna Yam karyam kathainabagi minok amaga Nongmaidu nikte em tawrakli. Nik mamit anidu tamna usiladuna leiri. Khangaude nongmaigi khonjaladuna chingado pumnin nilli. Somdasu Laiza machanupi mafangzare. Laizana Masya Yambung lakiroidro. Laimaso masudu pamna Lani Khumzabagi wani Laimaso hazi fauba macha halaktabaduda Mipaibadi poklabani Ningaidana tumliba masubo amo nungaitana yingzari. Razendi matha sabihen mankibana mapanda thoraktuna hangat handa chattuna leiri. Maso nikta kol hanjin tauri. Adubo switch off adum hairaklami. Laizadi machanupida muk yengli. Thonglomduda amuk cheptha yengli. Magi Yambungbu lakpra haiduna yengzabasina magi mathau oirari. Laiza madilaima punda anido thonglomda yengthorakli. Litleba furit aduso ihina pumtai taire. Thongziladuda Raselga loinana nokmi ba maithonga loinana leplamli. Laizan nikpu ubada pakhatna hiblambadudagi pukhawali. Laimaso pakhatpa pokchai. Ibungo Laiza taniklaba khonjelda Yambo Ni mamaibi malaimagi managta changsiladuna. Imasya ahimukta pamgi chado. Laimaso machanupada angangdu pirakli. Nikso machanupidubo lauduna pamli. Nungsibana suloire. Angangi hongnabi makhut machado kanna chupli. Amuk-amukso hakamga law na challi. Machanupidubo nungsina maraibakta chupiri. Ni Raselda onsiladuna. Sana chanchan masase yengulaw ni. Raselso changsiladuna yengli. Machalgi nungsiraba mamaya duda makhut machaduna tapna nanbiri. Aduga mapada nungsilli. Nikna Sana chanchan se nungsibra. Nungsiye picture pi Ni mamada mok yenglakli. Walang amatangang dabi mahabu yengduna leirambaduda. Nikna Imasya kedorage andok muna yengli dubo. Laimana Kesu tawdeda aina napabong kauruge. Laimaso mo hatu thokre. Nikso pamlambadudagi hagoladuna veta pamlibi laizigi manakta sangsilli. Aduga maso nakaladuda tamna pamthari. Nikna Sana lao mamagi manakta na pamulaw. Ni laizada yenglubada mabu yam warauna yengduna leiramli. Midyeng aduda yauri hairi khang mangamlaroidaba wahang kaya ama. Ni karisu khandana nofet tawraduna magi laizabu nungsina yengladuna hairagli. Kedarage Laiza ado muna yenglide. Laiza taniglaba khonjelda. Yambo Hima kedarage mi. Laiza masado khara pakhatna. Ido Purituda ido. Machanupiduda yengladuna Laizagi pakhumdu pirakli. Kedarage sibo. Raselna fat hairagli. Mama ay ngasay na khut ka pulaga mina chingda puriba. Laiza ang pakhatna. Raselgi masado kariso ki yengladuna. Ha
Sana, kanana no? Mama da hayo. Kanana chingda puri ba? Se, mama da hayo. Ay di kang di papa da hango. Yambong, kaino hari basing sibo. Liza, kaisu tawde da. Kona hairage ba? Nang tension lay naman eh. Adugi wado, lahab na thamkro. Handak di Liza, kapli tawraduna hairagli. Yambong, ay si kanani khalaga no. Hay ning driba, walot ning ni badu bo. Ay ba to palam landi amagong kan manatro. Pare, hay drasu kaide. Ay so hangaroy. Ni sordu sang na muktang hontaraduna. Liza, Yambung na ne, adumay na kan balay di. Awaba na nasarak oy doon na laklabi. Ay Liza ne. Yambung din ang bo, nungayan ba pami. Wahan ba pam di. Ay nawara ba so, nang ba di nungayan ba? Ay nagkapla ba so, nang ba di nukhan ba? Sine, ay napamsa ba? Ay gitaw so. Nang nalana kan nga na balay rabadi, ay hayragi. Adubo, kay suyan sinandi kan bayade ko. Ay krabang akta ni. Bakit pa supo ka no? Liza, hoy hay na makuktunomli. Nikso, tokri ba tangdok pumba, amada chitada na liragli. Finlena, nong may do, hekap ka daw baga. Nagkaldagi, kanagumba man na, Finlenda oy nakablakli. Makoldo tabada, ni ngak na mamito, tam na panglakli. Manhik panglakpaga, uri. Magi mamang magtada, Finlenda tahado na laribado. Laymaya duso, mahagi, ikingta na tankre. May ginakyat sindagi, pulis kaya man na, tiyang silaglaga. Finlegi missing adobo, pazinkre. Nikso, konjala dugi may kay tamna ontoragli. Kaka, somen na. Nanggi pabong na pahupirak padagi ne. Mafam sida lapo ne. Asuapan di, yaudo ba na tra? Yaudi kaka. Nikso, magi furita chonglakli ba? Iri kara do, rumala do na haifet nantukli. Aduga ne, hauzi gari yang na thauraga nanak to pare isine. Liza, tarakliba pi marik amani do, makut aduna haifet nantukli. Amuka babra, kapti. Liza, phana nungai tabalay rabaso, mapum namak losan kre, amado utok dre. Mapi aduso, makut aduna tuna nantok kre. Macha aduso kablakli. Liza na, angang do piraglo, chakla mamani. Sese. Nikso, raselbo pam na duna. Sana, ako'y chanchan si kay Mingthon sige. Chanchan macha. Nikso, haifet nokla duna. Anduna daba. Dali, sigaw ni. Ngayaki matungda, angang aduso tumtakre. Liza. Kaurakli ba, konjala do tabada, Liza ngang na yung toragli. Lemba madizesi, punna lepto na layramli. Lemba na. Liza, iko'y laiye. Liza pa kumpida, magi yambung da yingli. Nikso kumuhay bagum, ingi toragli. Lemba na. Liza, ngasi sa ingon da, sorry bra. Ay buwaraw bra. Lemba madizesi, Kasay na lakto na layrabani. Adubo, Liza manakta, tiyang mangamdado na laybani. Jessina, Liza, ay daling giloy na bini. Dadana hay badagi, ay suwari pong maghangli. Hawkraba pong madaw, kaktok do na, dali mom da dingak piyo. Makulo na do na, hay seragli. Liza do, tablo ba konjel da, ing na hayragli. Ay di, kanada suwaraw ba? Sauning basulay di. Sumnatagi, nungay sa dabani. Tamoy sinapinsa kidaba. Ano kaktani? Ay namatamdo da, kaya wasa kiba. Nung sasurama, hondog la doon na hayrakli. Sige wasa, tawla sida. Ato pawariway na sase. Haw kiba pumada, kaktok na rasi. Nahaw na na mo, ningsing na ragumsi. Ranjado da, Razela madilay maso, tiyang Razena, ibu nga, discharge taong na ba, ay naramla ba ni? Hawzi halasi, lusin na ba tawro? Ningna,
Hoi pabong. Laimana. Bema. Isudi tungkrabra. Laizana. Hausikta tungkre. Ngasai makai Razel amadi laima lemba khoi leiribado urudabani. Hausikta uragli. Laima ngakna. Kana oirabano. Ibungo ga ibema gade. Amukta so ukidre. Lemba amadi Jesse kari khumgadabano khangdraduna haifet yengnari. Anido lonthoktabaga pangkhak oikre. Nikna oina fat khumlakli. Imasya imanabane. Lembadon siladuna. Vai, sida fomo. Adom lepa leirage hairo. Jesse amadi lemba maithongda apenbagi minok ama tamlakli. Harau harau sangsinduna mafam aduda famli. Asumna laijaso hospital dagi putharakli. Numidang wairam soisilakli. Laizadi masado kangkhatribana maram oiraga machanupiduga hiptuna leiri. Ngasidi Russell so machan amadi mamagi manaktagi suken hendokidre. Adumak pamladuna sanglaga leiri. Moy mayam so Russell gi matauda loina noklabani. Ni water bag ama puraduna changlakli. Laiza, khongshida thamageko. Laizana, Yambong, aingona sumpiro, ai tauge. Hairibadu tadeni mano oina thambiri. Nokmi toraduna Russell da yengdakli. Sana, nangbu chaka chararoidro. Adudagi machi sukle lengaroidro. Lengoi, sida sum leini. Chaksu sida chani. Chanchan macha se kayam nungsige. Russell makutu tintokladuna maningda thamli. Ni nokladuna. Aduda yam yamina. Mamada mu yeng, mapada mu yeng, tauraga hairekli. Papa, ai chanchan gi ming amma leire haibiura. Hairune. Mama gi ming hapagane maningda lembi hapteba. Andudi naija lembi. Russell unghaina makoktu nomdakli. Niklaizada yengladuna. Icha Russell gi ming sibo yadabrane. Mapai nadi yarena khali. Oh, isi azari. Nikso tomlibi machanupi dugi makazaidu haifet sikpoinan boi tauraduna. Papa gi laisa lembi. Laisana. Hawaina kumaksani ko. Russell na. Papa, ai du pi kan sumai tawbro. Nikna. Tawrini. Yam nusigrajani. Laimasu makhoi manakta changlakli. Chaksa thona batorasi. Imogi dine sida sumchara sano. Russell na. Boxia aisu sida sumchani. Laimana. Makadane boxi ga sidana. Nikna. Akoi sana de magi chanchan gi manaktagi hendo oyadre. Laimasu nokladuna. Pare. Boxi ne chakpu birak lagi. Sosti numit ni imungdo haraubana marang langli. Laimasu khada mungchen wangda mungchen tauri. Laiza machanupibu phaneng macha ama setpiri. Aduga hangama par machugi ration purit amasu litpiri. Laizana Fajare icha tombisa. Nakanda nikso Russell bu khudai macha ama setpiri. Wow stare. Icha si hero male. Matang chahi dadi nupige koi herani. Laizana. Yambong. Choitrang patrang ang nuko. Russell na. Pa. Akoy class ki nupi ama na ay sisak fazay haiba. Sas. Ado ni danay chasi de. Nupi ka siya. Mga taro ko'y talo. Ama ka ko'y basa. Hosikandi chanadreba. Ama kay naraso niya. Ato pa malayra ba nina kay sukandreda na. Natradi niya. Ay ba nungsiba ka naso layramdre. Gaya na sige dalong siya haraga na. Nakuto. Lipstick ni kang de. Black ni kang de. Zaza na. Pang yan yan sindaw riba. More hay kasaraga na. Mahiwa sila braso kang puti. Russell na. Pa, asing mayro. Mahani na. Napam chane, chap hema na hoy ba. Ama na marula ma, antok tu na pa kang pagra ba. Nik na mo hay
Ado lobadine amakak lodouba. Ani hunga loladine narumduda napi khango. Raselna as papa sima masam gado highway matakta makutuna semlaga yumkhatli. Yarese ichazani post dare mapai loduna fajarise. Laizana icha nupi sisu mama ilodana ne hayeng wai nupana koitan tana do report ni. Adusu aigi rasina pagi. Hayeng wai cabin crew handoini. Hai nangdi kamaina cabin crew kaido khangiba. Pronunciation gadi yai. Kaino phone da yam yawe khangbra aduda khangini. Ai so hojikandi yam khangazani. Thaina angi khunung chubi do oidreba. Niksu nokning luramali khangnong nong thorakli. Rasel machan gi manak ta changsiladuna. Chanchan macha Yambunggi chanchan macha Yambung kauro une. Rasel na Yambung pambigi ko. Rasel machan bu pamladuna. Papa ai su ngasidagi pabungoy kaurage. Aduga mamadana imasi. Nikna angang si pakhang yam phaning pumali. Pabo no don't think like that. Photo kabo. Nik nok laduna. Hoi post tawro. Asumna sosti adusu machuta na pangthokre. Leptana chatliba matam magi khongjatni. Khangaude chahi khradi haujinkre. Rasel so class 11 tamle. Machal ga punna school chatlamdagi gate aduda ban ngaiduna leiri. Pakhang macha inkhalakpagi haunabi nupi uba yadaba matamduni. Bike yang na thoduna laklaga laizilembibu laknaragli. Rasel nak yetta mamaidu fatfat leiduna yingli. Nung khara tariba dwaidagi mayai wairap tongna chawba nung ama khulladuna nupa sing aduda thomli. Nupaduna ayo masibirani ne sono jubra kaino. Rasel du hande nung ama mo khulladuna thomlagli. Nupa mana chaklo thawro asi matam ni. Laizilembina yambong tawro. Rasel machin gadu pairaga. Ha ichandaga mabungai gi mangdo sitaba sari. Sala sigedane. School dani Michael na kanano ba nang na somda staff room dala yengisibo. Rasel na tumilay wait kanano hay ba yengido Miss Pretty ne kaya na pahalaga up down to hansane. Miss Pretty sa ay di am nungsiya ba ay di nungside marak pa yam kali nang may bo ay na hay di mase pa me ba ay gamaga se luhong ba yaroy ba. Michael ngak na kaya ba Namidangi cha ising toknaraba matung ni ning amadi Liza macha ani ga punna makhoi gi terrace aduda karagli. Rasel na pabo kaygino sida karaida nikna adiada tarang thokliba si obra. Rasel mathak ting khalaga thasira hoi asi yengdoiba. Rasel na kaygino yingde ai Nikna mama siga iga dine. Laizana yari hiyambo ni wangang lambadu chap depi. Rasel na no yengo janjan ga iga asom jaloge. Rasel ga laizele migaso nakala marom da chatkre. Nikna Laiza ngasi di thase yam fazai ko khangau de ko matam se sum hek da hujilame hanu do kuidrabani hokrabasing do ningsing nubada pungning manungsiba phawida amuk sunok ningi punsi haibase awaba mati nungaiba ni punsiladuna sembane animag yaudaba yadabane nungaina horaga nungaina dum loikiba wana horaga wana dum loikiba masidi punsigi top mahau do phangdribani
Ni Lizabu tapna linggol aduna nungsiraba khonjelda hairagli. Liza, nangdi aigi thawai ne. Loina bikhak hainingde. Thamoisina yaningdi. Aigi hingbagi mahau pubi hapiribini. Mayol kangluraba aigi punsibo. Amongda hongdana mayong chunghalabi. Aigi pungnamakpu oiribi. Nangdi Yambunggi Thawai ne. Ibani na taibang palse. Thadoktuna chatkrabaso layawsano. Kalaknahanse. Sona hawboysano. Ibani ginungsi waribo. Saunaba, warawnaba kayaso. Amu hanjina boysano. Ibani ginungsi wari taraga. Thawai yawdana hakchangna karamna leitana hingba ngamgane. Ni Lizagi mamai maya nakna changsiladuna Yambunggi Thawai. Makoy anisu punna haraw minok taminari. Thamoyda penbado pokjari. Maithongda apenbagi minok ama tamjabani. Haizagi tamjagi malem koina thiduna nungsi haiba wahi. Madudagi henba magun laibado. Thamoyda apenbado henaba. Oibiyo ayukina koro. Namidangina thaza tawan. Leiramloi phanglaroi. Nangguma misakti. Nangdamba mahakna. Awababu ubibani. Waithong na hanbibani. Kubi haiba mapu mahakna. Matang asigaloi na Dinesh Waikhomgi Yambunggi Thawai haribo warisi loisinjare. Warisi buhek ahubadagi loiba fauba leptana tabiriba listener pumnamakpu channel asigi maikaidagi thagatpu phongdokjari. Mathangda amok mayamgidamakta anawba wari ama puduna lakjage. Mayam pumnamakna ngaibiramo.